So hey guys, and welcome back again to my another vlog. To all my 4300 subscriber, aru etia notun notun kun kun subscribe kuri ase etu khan karne. So, jitla bacha khan kandi ase, disturb di ase. Camera te olaise. Bacha kanda. So, bacha kanda la osor na olop disturb hoi thakibo pare, bacha re etu tai khili na kandi ase, moi kandai di nohoi. To, ki ase koile to aji chuti hoina moi ghor te bohi ase, etu time te moi ekta saman ekta order kurina thakishe, to aishe to apni khan la te unboxing kuribole ase. To apni khan dikhai nishina thumbnail te dikhai dibole ase, apni khan ke koa nishina. To, so, moi la go, shit man, shit, it's not GoPro. So anyways, chalo to. So DJI action camera lo to, DJI action camera lo to reveal kuribole ase to ki ase? It's over here, guys. So koa nishina, enya hoise matlab to actually like hoi mo manu khan na ena lua dikhi se koile na sadi ana to puisa thik thak pai na loi ase ena ki bhabi kene, but then na etu uko ena nai de, saving kuri di kena puisa olop solop saving kurina rakhi di kena to moi ekta kiba ekta hoile kuribo koina to lile na, matlab misha mishi waste nokuri na olop solop saving kuribo ena tate ena olop solop saving kurina nijor para loi ase na to matlab kina komo asolo alag planning bi thakise, but then ki ase koile to moi ki thinking kurise koile to this time to like, yeah, moi sure moi la ride khan to complete kuribole ase na to aru moi lagi jai camera to like eni shoot khan kuribole ketia video to hodai phone kuribole battery para ketia napara hoi jai na. So then moi etu para ki planning kurise koile moi lobo lagibo koina moi finally moi etu DJI Action 5 Pro, Action 5 Pro loina ase. So apni khan la osor te unboxing kuribole ase etu sai dibi and let's start unboxing, guys. So finally I brought this DJI Action 5 Pro. Moi etu sponsor kurise to tahan para tu unboxing kurina dikhai dibo koise. So moi etia etu unboxing kurina dikhabole ase. So finally, thank you so much YouTube para moi etu dise unboxing kuribole aji apni khan la osor te. Enya koile misha ase na, hosa koise. Enya koile moi khushi hobole ase, future te apni khan support kurise koile enya kobo pare nile. Etia tu ki ase koile to nijor kinise, nijor kini na nijor kya kuri ase. So sai dikibi. Kotha tu ki ase koile tu na moi koa nishina apni khan ke like ekta action camera tu lagi thakishe de moi mola vlog khan kuribole. Ki karne koile to phone record kuribole bi napara hoi jai na. Aru kita to etu moi moja capture kuribo mon jai thakile napara hoi jai camera para to. Phone para to battery down jai. So, ena buhina reveal kuro. Ena moja ase. To yate to bitor te to nai. Etu box etu to chari diyo. Price to moi taila to piche te apni khan ke reveal kuro, but then etu to Action 5 Pro ase. To Action 5 Pro la bi duita type la ase, ekta to Action 5 Pro standard aro ekta to Action 5 Pro hoise koile matlab adventure combo hoise koile ki hoise koile to combo la to battery thakibo, standard la to khali camera thakibo te taila te. To moi to adventure la, kya la le dishile combo la na, to tate to battery paise moi. So finally I'm going to reveal. First of all, taila tu stick extended, etu tu stick ase taila na, khaja hoina ena vlog kuribole. To etu tu piche te kya kuribo? Tu chale. Remote nishina dikhibo. Oh, etu thakibo taila bitor te ase, to etu ase. Bishi. To yate ki ase koile to taila box te char ku kam nai, yate rakhibo. Yate. Ki ase? Tu taila cover. Tu eni by chance hoy na cover saver lagabo mon jai cover lobo paribo. Tu ase. Camera. Camera. Iman chutu. Ape tu ki kiman dangor thakibo. So this is, sorry. All round. To, dikhan nishina, etu ase. Ena thakibo taila. Ase to, ekta moja ase, ekta premium ekta ase, sabole taila. Kya andoi finishing na. To, etu ekbar yate rakhi dibo. Ena na. Etu khatam khali hoise, aru etu ki ase? Etu taila cover ase. Yate to ki ase koile to taila to kya pabo. Etu mount khan, camera khan khasai na. Etu khasabole la ase etu to. Aru ena na. Etu khasabole la ase. Etu to taila charging wire la. Aru koi. Etu khasa la. Kya la ase? Pichari bi to. To koa nishina etu to battery ase, moi battery apni khan ke dikhai dibo de. Sabi. Ahi to. Battery. Yate battery tinta thakibo. Etia yellow de ase, full hona yate taila battery charge na. To battery tinta thakibo yate. To etu ena olai lobo battery ekta. After that, etu close kuri dibo. Then etu ase na camera. So etu yate haribo. Khulise. Done. Etu to olai dibo ni. Ai, ai, ai. Etu lens to. Okay, now let's open. ase. First ki jabi na hoisilo. Ki etu? Khulibole la tu taila first la na. Koi etu duita ebar etu connect kuri. Taila tu niche te halise. Etu kile ase koile to, etu to camera nile tu kya ane khasa bole na, ena camera. Camera de ena khasa bole. Ki dikhabo etu? Dikhise na apni ane? Taila tu la hat ki pong kuri ase. Ena dikhe, guys. Sabi. Yate chutu camera na, age te para bi dikhi jai moikhan ke ena hoile. Etu para. To ena ase koile, moikhan ena vlog kura time te ena nijor ke bi ena sai na kuribo paro. To, etia sabi, etu rakhibi, battery la tu dikhai dise, tinta thakibo, taila cover ase, to cover tu kya nahalibo, charging la ase, utu khan tu pura kya de khasa la ase, etu dikhabo. Etu taila stick. Etu taila tu ena rakhibo la tu nai, hoilebi. Etu tu ena kuribo paro. Oh. Eman lamba ena vlog kuribo paro. Etu khan tu battery aro taila cover nisna anile tu etu ena thakibo taila setup tu na. Ena na yate para vlog kuribo. To sabi. Etu nahale utu khan charibi, eku na piche te halibo paro. To ki ase? Moikhan tu toh olop ena na olop dhila ena kuri dise koile ena kuribo, tight kuribo, ena na ena kuribo, ena vlog kuribo. To etia sabi de, phone nishina, moi yate ahi jabo de vlog kurina, to yate para etia vlog kurina dikhabo, to ahi jabi apni khan bi yate. Now we're vlogging from this Action 5 Pro. Etu kile olaise? Etu aro khule nai do. He, inya olai de, guna khule. Acting de sai de tumar kile ase. Guys, na apni khan na. Inya ase. So, sabi, moikhan age te khulise inya na. Etu connect kuribole try kuri thakina yate. Connect kuribole try kuri ase. To inya na hali ase. Oi, moi la hat dikhi de. Kina dhurle bhal dikhibo. So, inya dikhi ase. Taila stability khan sabi na. Setting eman bhal para mila nai de, but then apni khan ke dikhai dibo. But then, sorry. So, taila tu stand tu eman extend nai. Sai na tom bi. Etu nohole sticker khan ase to. Next time halo. To apni khan dikha nishina, vlog kura nishina. Ah, oh, so long. To apni khan dikha nishina. Etu ase moi la DJI Action 5 long stick. But then bishi long bi cholabole karne. Moi la DJI bishi moi la matha khai de ase de moi. Kobole napare. Nilibi sabi. Ena polai shikili, polai libi, aro berai libi. Rasta te ena polai thaki shikili, aro ena polai na, ena olop crazy, crazy, ena shake kuri libi. Taila stability na. Bacha khan sob manu sai ase na, bacha khan sob manu sai ase, pagla ase, bhabi thako, but then, na, alag khushi para na, eneka olop excitement bishi alag thaki jai de, ena thaki jai shikile to. Yeah, moi try kuribo, etia para to coming time te bhal bhal video apni khan ke dibole, kya hoile etia camera bhal ase, camera bhal ase koina use kuribo na jale loss ase, tura taila features khan, taila ki ki etu khan ase check kuribo na, ena na. Parise koile to yate para bi etia to na video khan bi pura shoot kuribo paribo, cinematic video khan bi pura lo. Moi movie banabo etia to, camera bi ase etia to. Moi hero thakbo de tate aro. Koa nishina. Moi director. Moi director. मैं क्या करूं फिर, job छोड़ दूं? Na, to taila price tu thakishe, moi ke actual taila price tu jaise 46,000. Dikhishe? To ena hoishe koile to. Hunishe, hui na ki dikhishe? Kois nohoi. Acha, thik ase, to price tu koile apni moi Flipkart para lishe, to Flipkart te taila price tu up down hoi jai thake, to moi taila price tu lishe 46,000 ase, to yeah, etu thakishe today's vlog. To etia to etu para kuribo, tar para kuribo. Ena hoina coming time te bi apni khan ke bhal bhal vlog ahi thakibole ase. Next video taila setting khan sob thik thak kurina apni khan ke kina kuribo etu bi dikhai dibo. Koman like, koman bi luina thakibo pare, koman setting bi najane pare na, moi bi najane tu nishina to. Next video tu moi olop sikibo, ena kina kina ase etu khan kurina apni khan ke bi explain kuribo, aro moi bi learn kuribo. Etu nishina next video te log pabo with all these details, taila ki ki features khan ase pura explore kurina. Aro yate para khotom hoi jaise video to ena na. Etia taila kya bi lobo lagibo, like mic bi na, to vlog kura time te mic bi lagise, to nila awaz nohune hoi jai na. To etu karne apni khan la support lage, apni khan views, apni khan subscribe kuri dina views khan thik thak ahishe koile to tar para moi olop help pabo etu nishina. Apni khan bi sabi share kuri sa, thank you ena na. Moi ena kuri de ase, ena luina apni khan karne vlog kurina dikhabo nishina. To apni khan bi olop support kuri to ena hoishe koile moi bi bhal bhal ahi thakbo de, bhal bhal video hali thakbo. Etu nishina yate para video to bishi lamba nokuribo. Till then, take care, sob manu bhal para thakibo, ena next video log pabo. Bye bye, guys.